Monsieur Tshimbingala Mouloumé, vous me demandez de revenir sur le sens du terme Moulouba en Chiluba dans cette sixième intervention. Mais voici, en Chiluba, nous avons d'abord l'avis de l'auteur du dictionnaire Chiluba français, M. Mathieu Kayoka Moudingai. Que dit-il? Kulubakana, c'est un verbe intransitif qui signifie s'embrouiller, s'emballer, s'affairer. Alors, il dit Balouba, Baloubakane, c'est le dicton qu'il donne et il traduit. Les Balouba s'affairent beaucoup. Il fait dériver le terme Balouba, forme plurielle de Moulouba, du verbe Kulubakana, qui a pour sens en Chiluba s'affairer. Dans le même sillon, Mouya Bialu Choukoulumana, que nous avions cité une autre fois, déclare que le nom Balouba était donné aux gens qui avaient beaucoup d'affaires. Et il citait, ce sont les voyages, ce sont les guerres, c'est par exemple le commerce. Mwamba Ichibangu, Moulangu Mouchala Bibi et Mukendikala la Wantita expliquent ainsi le verbe d'où dérive le vocable Moulouba. Qu'est-ce qu'ils disent? Kuluba, littéralement, c'est avoir la colère à fleur de la peau, être soupolé, être contrarié, en but à n'importe quoi, et par conséquent, être révolté, être offusqué, être vexé, être choqué, etc. Kulubakana, c'est collectivement se mutiner, se soulever, se rebeller, individuellement, c'est se rebiffer, réagir, s'indigner, etc. Le verbe kuluba s'appréhende mieux quand on sait que son réversif d'usage courant, kulubula, c'est mettre sur la bonne voie, c'est progresser, améliorer, mettre à bien, mener à bonne fin. Ils définissent ainsi le terme Moulouba. Je vous informe que nous chantions dans notre jeunesse Tianga we, tianga chamwa mulombo, chidi ekuela tapa muluba. Quelle est que celle que nous avions en dansant chez le chef, abondante comme causée par l'effort pour abattre un rebelle. Simplement dit, muluba signifie pour eux rebelle, signifie mutin, signifie révolté. D'ailleurs, concernant la guerre, disent-ils, nous avons dit qu'elle n'engageait pas tout le monde, mais simplement les combattants, les guerriers dont la seule mission consistait à assurer la sécurité des dignitaires. Généralement, ces gens-là étaient désignés comme des balouba, des révoltés contre l'ordre ancien, ou des révolutionnaires, des empêcheurs de tourner en rond dont les gens avaient peur. Une interrogation s'invite naturellement. Si au milieu du peuple du Kasaï, les révoltés, les rebelles étaient appelés les Balouba, comment se nommer tribalement le reste de la population? Autrement dit, quel est le nom traditionnel qui fut porté jadis par l'ensemble des actuels locuteurs du Chiluba, nom qui couvrait même l'identité de ces révolutionnaires avant qu'ils ne se révoltent contre l'ordre ancien et ne soient indexés comme Balouba, révoltés, rebelles, mutins? La réponse n'est pas aisée à livrer. Chimangamou Jiani explique. En effet, le terme Bilouban Konji dériverait du verbe Kulubidila et du substantif Nkonji. Kulubidila est un verbe qui veut dire en Chiluba être entre les deux, être ni l'un ni l'autre, être ambivalent. Lubidile, adjectif verbal qui en dérive, signifie neutre, entre les deux, ni blanc ni noir, être gris. Bi est une particule plurielle qui, lorsqu'il est employé comme adjectif, veut dire mauvais, méchant, laid, inutile, impropre, difforme, désagréable. Exemple, Kouyabibi allait à perte, Koumonabibi allait à avoir malheur, Bantoubabi des méchants hommes, Miakumibi des mauvais propos, Bidiloubibi de mauvaises habitudes. Comme préfixe,
La particule bi introduit la notion d'hybride, de matin, de bâtard. C'est dans le sens péjoratif. Bilubi dilangana vaguement. Bilou bakanangana confusément, dit-il. Quant au substantif inconju, c'est un mot d'origine kanyok qui n'a pas de synonyme en Chiluba. Il est employé dans certaines expressions kanyok actuellement inusitées du genre de bahemba, entendre par là baluban konji, badi babimbo toto nebidimba. Après cet exercice terminologique auquel nous venons de nous livrer, pouvons-nous sommairement conclure que le sobriquet biluban konji signifierait baluba autre. D'après cet auteur, biluba dérive du verbe kulubidila, être ambivalent, n'être ni l'un ni l'autre, ni blanc ni noir, être gris. Il est la forme péjorative, dépréciative, dévalorisante de baluba, mot dont il est parent. Notons que l'auteur n'a pas explicitement parlé de la signification de Muluba et de Baluba. Cependant, il nous apprend que les Kanyok appellent les Bahemba Bankonji. Ces Bahemba Bankonji seraient les mêmes Biluba Bankonji, Baluba autre, au sens de hybride, au sens de matin, au sens de ambivalent. Quelle serait la consistance de cet hybridisme, de cette ambivalence, de ce fait de n'être ni l'un ni l'autre? L'auteur ne nous l'explique pas au départ, mais ça sera une question pendante tout au long de la connaissance du mot Muluba dans le sens d'Outre-Lubilange. Synthétiquement, Muluba Outre-Lubilange signifie homme d'affaires pour certains, rebelle, révolté, choqué pour d'autres, hybride, ambivalent, métissé pour d'autres encore. Voilà synthétiquement le sens du terme Muluba Outre-Lubilange, qui est différent du sens de Muluba dans le sens des locuteurs du Kiluba, qui sont autant au Kasaï, en Andajika, à Luilu, au niveau de Kole, au niveau de Kabinda. En même temps, au niveau du Olomami, du Tanganyika, du Lualaba, du Haut-Katanga et de la Zambie, dans la contrée de Ibenga, comme nous en avons parlé, près d'Ndola. Merci, j'espère que j'ai été bien compris. À la prochaine. De tout cœur, Lukanda Loi Malali. En principe, merci.